Setelah itu, namun jari suasa selesai tulis siq malaikat rahmat leq Illiyin. Kemudian dibawalah kembali turun ke muka bumi. Rohnya itu dihantarkan hingga ke rumahnya. Jari nane wasa tetulis roh manusia saq beriman oleh dajak Deside Allah Subhanahu wa Taala, langsung temanikang malaikat rahmat, atong roh nu tipaq leq balen toq saq ninggal nu. Yang jahat. Manik malaikat katibin leq waktune kusnen temanikang side Allah Subhanahu wa Taala. Yaq panitoq ante pade ruan hasil pegawean saq lenge leq bawon dunie. Lalu dikeluarkanlah sahifahnya serta berwarna hitam. Namun tie tesugelang atau bukaq kocap ceriapan catatan-catatan saq lenge nu muq pireng kocap leq waktu nu. Seraya katanya, "Hai hamba Allah yang sakaratul maut." Namun jari ente manik malaikat katibin leq waktu nu, panjak Deside Allah Subhanahu wa Taala saq kenyeke sakaratul maut. Lihatlah olehmu sekalian amal kejahatan yang telah engkau lakukan di masa sehatmu. Manik malaikat katibin, panjak Deside Allah, ane naweq gitaq ruan pegawean-pegawean saq lenge waktu meq saq tecan sehat siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tatkala ia melihat suratan amal kejahatannya sendiri. Namun jari tatkala saq gitaq teserioq ruan pegawean si lenge-lenge tercatat saq tebukaq siq malaikat katibin. Lalu keluarlah peluhnya serta menoleh ke kiri dan ke kanan karena takutnya. Namun jari tibing gitaq surat sangat lenge langsung sugul usang sambil saq likat kiri kanan siq takut manusia saq kenyeke sakaratul maut nu. Setelah itu, namun jari suahan senu. Kemudian barulah datang Malikul Maut. Nemu tatkala saq likat kiri kanan kocap siq takut manusia saq sakaratul maut nu, ie malik toq kirim malaikat maut siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan kedatangan Malikul Maut itu didampingi dua malaikat dari kiri kanannya. Nah, waktu saq dateng malaikat maut langsung teperantek kawal siq due malaikat Deside Allah Subhanahu wa Taala. Bahwasanya yang di kanan Malikul Maut itu namanya malaikat Rahmat. Nah, jari malaikat saq dateng oleq kawan nu, ie pendamping malaikat maut, teparanin malaikat rahmah. Dan yang di kiri Malikul Maut itu namanya malaikat azab. Sekenoan juaq malaikat saq leq kirin malaikat maut, ie saq teparan malaikat azab Deside Allah. Serta Malikul Maut mencabut roh hamba Allah itu dengan berbagai macam caranya. Namo jari tingkah malaikat maut saq cabut panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berbeda-beda endah entan baparan cabut roh panjak Deside Allah. Sebagian daripada hamba Allah itu dicabutlah rohnya oleh Malikul Maut dengan cara yang lemah lembut. Sebagian panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tecabut rohne siq malaikat maut sanget teparan sin alus manis. Dan sebagian lagi ada yang rohnya itu keluar sendiri. Araq jaq endah panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktun saq sakaratul maut sugulang diqne pen roh mesaq. Dan ada pula yang dicabut rohnya itu dengan amat keras sekali. Laguq araq endah panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkala tecabut rohne siq malaikat maut sanget teperantang kerasin cabut siq malaikat Deside Allah. Bahwasanya cara Malikul Maut mencabut roh itu diatur dengan kadar amalnya sendiri. Jari waktun saq sakaratul maut, roh tene sugul oleq awak te mesaq, tergantung kadar pegawean amal kebagusan leq bawon dunie. Apabila Malikul Maut mencabut roh hamba Allah yang beriman, Laguq nane lamun tatkalen malaikat maut cabut roh manusie atau panjak Deside Allah saq percaye uleqne jok Deside Allah, lalu dicabutlah rohnya itu oleh Malikul Maut dengan cara yang lemah lembut. Laguq waktun saq cabut roh panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman jaq, sanget teparan siq lemah lembut entan cabut siq malaikat maut. Tatkala sampailah rohnya itu dicabut hingga halakumnya, Namun jari kocap cerite tatkalen saq teparan tecabut roh te apabila dateng leq tenggorokan, yakni roh manusie saq tecabut siq malaikat maut nu. Kemudian dihentikanlah sejenak rohnya itu pada halakumnya. Jari tatkalen saq dateng leq tenggorokan roh dengan saq tecabut nu, tepetlah waktu nu siq malaikatul maut. Dan Malikul Maut memanggil malaikat rahmat. Nah, ie to nempa malaikat rahmat siq malaikat maut leq waktu nu. Hai malaikat rahmat. Manik malaikat maut leq waktu nu, malaikat rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwasanya roh hamba Allah yang beriman ini kuserahkanlah kepadamu. Nah, jari manik malaikat maut leq waktu nu, malaikat rahmat, roh manusia saq beriman ne jaq kuserah jok side nu, kocap manik malaikat maut leq waktu nu. Dan engkaulah yang membawa rohnya ini naik ke langit menghadap Allah Rabbul Alamin. Nane kuserah jok side saq jauq ie menghadap roh manusia saq beriman ne jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq taek tipaq leq langit. Lalu barulah dikeluarkan rohnya itu daripada halakumnya hingga matilah ia. Jari nane wah sah baos kocap turitan malaikat maut tipaq malaikat rahmat. Ie toq sugulang roh tesne oleq tenggorokan dait ie toq ninggal dunie. Dan rohnya itu pun dibawalah naik ke langit menghadap Allah Rabbul Alamin. Lamun jari demen sugul kocap turitan roh manusia saq beriman uleq ne jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung ne jauq atau gadingang siq malaikat rahmat menghadap uleq ne jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala sampailah ke hadrat Allah Rabbul Alamin. Lamun jari ne kocap turitan tatkala rauh atau ngadep malaikat rahmat uleq ne jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, penguase alam seni. Maka berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi malaikat rahmat. Leq waktu senun ie turun kocap manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala malaikat rahmat. Hai malaikat rahmat. Jari manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, malaikatku, malaikat rahmat," manik Deside Allah. Tulislah olehmu nama hambaku ini pada suatu tempat yang bernama Illiyin. Jari manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat rahmat. Eh, malaikat rahmat, ade meq tulis aran panjakku senen ito leq Illiyin, manik Deside Allah Ta'ala. Bahwasanya Illiyin itu tempat nama-nama hamba Allah yang akan menjadi penghuni surga. Dait ade meq taoq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwe hambaku saq tercatat leq Illiyin senen ie termasuk dengan-dengan saq berhak tame jok dalem surgengku, manik Deside Allah. Barulah ditulis namanya pada Illiyin itu. Lamun jari suan manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung tertulis tetulis aran amal jaq Deside Allah non siq malaikat rahmat leq iliyin. Setelah itu, namun jari soang saq selesai tulis siq malaikat rahmat leq iliyin. Kemudian dibawalah kembali turun ke muka bumi. Rohnya itu dihantarkan hingga ke rumahnya. Nah, jari nah dewa saq tetulis roh manusia saq beriman uleq dajak Deside Allah Subhanahu wa Taala, langsung temanikang malaikat rahmat, atong roh nu tipaq leq balen toq saq ninggal nu. Dan dilihatnya jasadnya yang berbaring di rumahnya dengan tiada berdaya. Namo jari daimen dateng balen toq saq mate roh manusia saq beriman nu, ie toq nggitaq. Pecap ceriten awak saq ndeq naraq kuasen. Dan dilihat pula orang-orang yang duka cita dengan orang-orang yang tiada duka cita atasnya. Nah, jari roh seno langsung nggitang diriqne, mbe anak jarine saq sedih, mbe saq ndeq sedih, mbe saq cemoh, mbe saq ndeq cemoh, langsung ne betican penggitaq siq Deside Allah. Tatkala ia melihat anak-anaknya yang menangis, namo jari tatkala roh dengan si mate no gitaq atau serminang ruan anak jarine nangis kedudusan leq balene. Lalu rohnya itu pun amatlah sedih sekali. Jari sanget kecap siq sedih. Iroq manusia saq meninggal dunia, saq gitaq serioq ruan anak jarine iroq aseq nangis tiq balen toq saq mate nu. Apabila Malikul Maut mencabut roh hamba Allah yang durhaka, laguq nane sebalikne tatkala malaikat Deside Allah Subhanahu wa Taala, malaikat cabut roh manusia saq paran ndeq pecu kelek leq bawon dunia. Kemudian dicabutlah rohnya itu dengan amat kuat sekali. Waktu saq terenggut roh manusia saq ndeq pecu leq bawon dunia, langsung terenggut daparan sanget keras entan cabut siq malaikat maut. Hingga napasnya dikala dicabut rohnya itu amat besar terdengar oleh sekalian jamaah. Jari mbokne turun leceng kemaras dan apa jegas dan dengah siq dengan lueq ruan mbokne saq cabut siq malaikatul maut. Tatkala sampailah rohnya itu kepada halakumnya. Namun jari nane kecap ceriten apabila sampai leq tenggorokan naparan rohne saq tecabut siq malaikat maut manusia saq kurang solah leq bawon dunia nu. Kemudian dihentikanlah rohnya itu pada halakumnya. Namo jari dimen dateng tenggorokan yani roh manusia saq tecabut rohne nu tepetelah siq malaikat maut. Lalu Malikul Maut memanggil malaikat azab. Sane paran empoq kocap malaikat azab siq Deside malaikat maut. Hei malaikat azab. Hei malaikat azab, kocap manik malaikat maut leq waktu nu. Bahwasanya roh hamba Allah yang durhaka ini kuserahkanlah kepada dirimu. Jari manik malaikat maut tipaq malaikat azab, kuserah roh manusie sedurhake ne jok ke side nangnu, kocap manik leq waktu nu. Dan engkaulah yang membawa rohnya naik ke langit menghadap Allah Rabbul Alamin. Dait kuserah malaikat azab saq jauq menghadap jok langit jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian barulah dikeluarkanlah rohnya itu daripada halakumnya hingga matilah ia. Namuasna langsung rengkut siq malaikat maut, langsung nendas kenuan juaq manusie seno ninggal dunie. Dan diberikan rohnya itu kepada malaikat azab. Namu jari suan sugul kocap terenggut roh manusie saq jahil jahat leman dunie, langsung teserah soq malaikat azab tipaq siq malaikat maut. Allah Rabbul Alamin. Suasana langsung jauq menghadap ulina jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq malaikat azab. Dan berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi malaikat azab. Suasana ie turun kocap manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat azab. Hai malaikat azab. Manik Deside Allah, hai malaikatku, malaikat azab, manik Deside Allah. Tulislah olehmu nama hambaku ini pada suatu tempat yang bernama Sijjin. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eh malaikat azab, meq tulis roh manusie sejahil jahat ne leq apanan Sijjin, manik Deside Allah. Bahwasanya Sijjin itu tempat nama-nama hamba Allah yang akan menjadi penghuni neraka. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusie-manusie saq tercatat leq Sijjin nu, ie termasuk dengan-dengan saq teme leq dalem nerake, ku manik Deside Allah. Barulah ditulis namanya pada Sijjin itu. Namu jari suatu manikang malaikat azab langsung tulis nyawan manusie sejahil jahat nu leq Sijjin. Setelah ditulis namanya, Namu jari suan seno ie penosa tetulis aranne siq malaikat daparan azab. Kemudian dibelenggulah rohnya itu dengan rantai yang amat panas sekali. Suan seno ie langsung tejerat terigas kojap leq Sijjin laparan roh manusie saq jahat nu. Maka rohnya itu menangis siang dan malam hingga hari kiamat. Namu jari ndaraq lain kocap pegaweanne manusie seno. yakni nangis jelo jalan malem sampai jelo kiamat. Istirahat.